Ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсы ҭаны ижәлар дрылагылазҭгьы, лаҵарамза 12 рзы 80 шықәса ихыҵуан. Владислав Арӡынба атәыла анапхгара аҭара данааиз аамҭазы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара еилашуан. Анаҩс иҟан шықәсык иацны ицоз ишьаарҵәыраз аибашьра. Згәы еиҭамԥоз аԥыза ду ажәлар ивагыланы аиааира азааргеит ҳҳәынҭқарра. Дыҟам аԥсуак Владислав Григори-иԥа дыззымдыруа, мамзаргьы иӡбахә змаҳац. Иара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ииз ахәыҷқәагьы амилаҭтә фырхаҵа иҭоурых бзианы ирдыруеит. Владислав Арӡынба сара сихаанӡам, аха ателехәаԥшрала сихәаԥшуеит, адырраҭарақәа иара изку сихәаԥшуеит. Аԥсуаа рзыҳәан даара идуу аҭыԥ ааникылоит Владислав Арӡынба. Владислав Арӡынба даамызҭгьы, сара сгәаанагарала, аиааирагь ҳазгаӡомызт. Сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны Владислав Арӡынба изкны аусҭагӡатәқәа маҷымкәа еиҿыркаараны иҟоуп Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны. Раԥхьатәи ахәылԥаз мҩаԥысит аиҿкаара бзиа аманы. Ишдыру еиԥш, сынтәа Владислав Григори-иԥа Арӡынба 80 шықәса ихыҵит. Убри инамаданы ҳара ҳашкол аҿы имҩаԥгахоит ирацәаны аусмҩаԥгатәқәа. Аха иахьа ҳара убарҭ аусмҩаԥгатәқәа ҳгәы иҭақәоу ҳаԥхьаҟа иааҳартырц ҳаӡбеит иахьатәи ижәбаз ҳапрограммала. Аиаша шәасҳәоит, убри аҟара ахәыҷқәа ҭакԥхықәрала иазнеит абри иахьа имҩаԥаагаз. Абжьааԥны ахәыҷқәа акоридор аҿы иҳазнымкыло, абарҭ рзааӡара саналага, убыс рхы бзианы иаадырԥшит, ауада ҳахьыҩнатәаз аҷыдабжьгьы гаӡомызт абарҭ, нас иазыҟасҵонаҵы. Ахәылԥаз иалахәын ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аҵаҩцәа. Дара исахьаркны ирыԥхьеит Владислав Григори-иԥа изыркхьоу ажәеинраалақәа. Хашҭра уқәым, ҳҿиа фырхаҵа, Аԥсны ацәқәа изгаз, хашҭра уқәым, аԥсуа хаҵа, Аԥсны аҭынчра азаазгаз, аибашьраҿы шьҭахьҟа дхьамҵит, ахаҵа ишиқәыз ԥхьаҟа, ԥхьа дызнылаз мҩа данырҵеит, жәлар дрыԥгылан ргәы ирӷәӷәон. Хашҭра уқәым, Владислав ду, кашәара ақәым, ухьӡ нхоит, аԥсуаа, ужәлар рҭоурыхаҿ ушфырхаҵаз узынхоит. Иазгәаҭатәуп ашкол хәыҷқәа заа ишрылаҳәаз Владислав Арӡынба изкны ахыҭҳәаа аҩра, иалкаахаз аусумҭақәа цәырган ахәылԥаз аҟны. Урҭ рыбжьара иҟоуп англыз бызшәала иҩугьы. Аусмҩаԥгатә хыркәшо аҵаҩцәа инарыгӡеит ашәа «Ҳара ҳаруаа реиҳабацәа». Алиас Қәарсаиа, Ахра Ҳамиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.